Бизнес жасаймын дегендерге кедер келтіріп отырған мемлекеттік органдар анықталды. Алматы облыстық кәсіпкерлер палатасының ақпаратынша мұндай үштікке жер қатынастары жөніндегі басқармасы, полиция және салық органы кірген. Жыл бойы бизнесмендерден келіп түскен арыз шағымдардың көбі дәл осы жер мәселесіне қатысты. Учаскелерге рұқсат алудың ашық болмауы, жер телімін пайдалану мақсатын өзгертудің қиындығы кедергі келтіруде, дейді жауаптылар. Шаруалар төрт түлік мал ұрлығына немқұрайлы қараған тәртіп сақшыларына наразылық білдірсе, кәсіпкерлердің енді бірінде берешегін еселеп сұраған банктерге өкпесі қара қазандай. С банками очень много проблем именно по кредитам. Банктермен, несиелермен мәселе көп. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша кредиттеуде проблема аз. Себебі қаржы бюджеттен бөлінген. Ал жеке ақшасын құйғандардың мәселесі шешілмей жатыр. Оларға көмек беру керек еді. Ал банктер болса, оларды белшесінен қарызға батырып қойған. Келісім шарттарда орынсыз жасалуда.